Tere õhtust, head vaatajad! Uus aasta on tegemas juba pikki samme suve ja kevade poole ja protsessid meie ümber on jälle sellisest niisugusest jõulurahust ja aastavahetuse niisugusest suigatamisest ammu-ammu välja pääsenud. Meil käib ägedalt valimiskampaania ja loomulikult kõik teemad, mida me oleme käsitlenud sellel hooajal ja käsitleme ka edaspidi, nii või teisiti puudutab valikuid. Kuid me ei anna ega tahagi anda ühelegi vaatajale mingisugust retsepti, kuidas ühte või teise küsimusse suhtuda, millist parteid valida, vaid me räägime põhimõtteliselt, millele tuleks ja tasuks pöörata tähelepanu ja täna sel korral me räägime haridusest. Minul on täna külalisteks kaks ülikooli professorit, aga ka kaks teadlast, kaks inimest, kes kindlasti on hariduse tähenduse sisu ja selle muutumise üle oma töös ja oma mõtetes üsna palju tegelenud. Kõigepealt siis professor Rene Grauberg Tallinna Ülikoolist, õigusfilosoof, ka teadusfilosoof ja Rainer Kattel Tallinna Tehnika Ülikoolist. Minu esimene küsimus teile, härrased professorid, on järgmine. Te olete võtnud aastaid vastu ülikooli õpilasi ja üliõpilasi, olete vaaginud nende oskusi ja teadmisi, mida nad on kaasa saanud keskkoolist ja veel varem siis põhikoolist. Kuidas te ise loomustaksite neid üliõpilaskandidaate? Kuidas on nende teadmised ka selle aja vältel, kui teie olete seda tööd teinud? Kuidas nad on muutunud ja kas nad erinevad väga olulisel määral sellest, kui teie kunagi õppejõudude ja teadlastena oma tööd alustasite? Minu arvates praegused üliõpilased on hoopis pragmaatilisemad. Ja kui rääkida muudatustest, siis muudatused on seotud minu arvates hoiakutega, üliõpilaste hoiakutega. Ma võib-olla siin ei puudutaks magistri üliõpilasi ja ma olen ka doktorante juhendanud, aga just neid bakalaureuseid, kes tulevad nüüd gümnaasiumist, keskkoolist ja tulevad ülikooli, eriti need, kes õigus tulevad õppima läbi väga suure konkursi. Need peaksid olema parimad gümnaasiumi lõpetajad ja üllatav on see, et nad nii pragmaatilised on, sellepärast, et esimene asi, mis neid huvitab, on see, et mida nad peavad tegema, et võimalikult kõrgemat hinnet saada. Ja kui sa hakkad neile õppekava sisu seletama, siis nad leiavad, et seda kõike on liiga palju, et kas ikkagi ei saaks vähendada seda mahtu ja mina arvan, et tegelikult üliõpilased võib-olla elavad juba natukene teises ajastus, kui need õppeprogrammid ja õppejõud ja sellepärast ühiskond ise on ju muutunud väga kiiresti. Nad on tarbijad. Nad tulevad jah, sinu juurde kui kliendid ja sina oled teenuse pakkuja. Ja patsutavad teinekord veel õlale ja küsivad, kuule sina, et mis kell sa seal oled. Ja mina muidugi niimoodi vanastiili õppejõuna, professorina ikkagi suhteliselt kiiresti näitan neile koha kätte niisugust klassikalise ülikooli süsteemis. Teinekord ise mõtlen, et võib-olla peaks ise ka muutuma koos ajaga, aga ma arvan, et see on väga keeruline. Rainer. Ja ma olen sellega väga nõus, et tundub, et noorte või siis noorte üliõpilaste ootused on hästi
võib-olla hästi lühiajaliselt tõesti, et nad vaatavad tänasele päevale väga sellise praktilise ja pragmaatilise pilguga peale, millest siis tulenevad ka nende nii-öelda ootused ülikoolile, et tahetakse midagi, mis on täna kasulik ja mitte võib-olla, mis on 10 aasta pärast kasulik. Mõnes mõttes võib-olla on tõesti paratamatu meie ajas, et aga teine asja, mis, mida ma veel võib-olla eriti Eesti kontekstis mulle tundub, on väga oluline, et valik on lihtsalt jäänud palju väiksemaks, siis et kuna lõpetajad on palju vähem, et seetõttu ka see nende inimeste hulk, kes ülikoolidesse tulevad, ongi natukene väiksem ja seetõttu ilmselt ka see valiku võimalus ülikoolidele endal tegelikult siis komplekteerida nii-öelda kursuseid või rühmasid vastavalt sellele, et see oleks ka selle rühmale endale huvitav, on palju väiksemaks jäänud ja kolmas asi, mida mina võib-olla välja tooksin, kuna ühiskonnateadusega tegemist, et siis on silmatorkav see, et tudengi kandidaadid eriti väga peegellevad sellist Eesti meediat. Ehk siis see, mis on Postimehes, Delfis, Päevalehes kirjutatud, see on ka see, millest nad oskab midagi rääkida. Mis jääb väljas pole sellest, see jääb juba väga kaugeks nende jaoks, mis on mõnes mõttes võib-olla naljaks, sest me eeldame, et maailm on nii globaliseerunud, uudiste voog on nii globaliseerunud, aga tegelikult tundub see vastupidi. Et see on mõnes mõttes ka võib-olla sellise tänases päevas elamise nii-öelda väljendus, et loeme tänaseid uudiseid ja siis räägime tänases päevast. Et noored nagu peegellevad seda Eesti meedias nii-öelda käsitlevad uudiseid, et mitte seda, mis on nii-öelda siis, kuna tegelikult ka ju rahvusvaheline meedia on täpselt sama kaugel kui on Eesti meedia. Absoluutselt. Et võiks eeldada tegelikult hoopis olulisemalt laiemat silmaringi või mitte isegi silmaringi, aga vähemalt siis nagu teatakse, et üks asja, mida me ka küsime näiteks tudengi kandidaatid on, et mida te olete, millised välismeed ja üldse te loete. Aga mida näiteks nad nimetavad, ütleme, nendes valdkondades, kus nüüd teie üliõpilasi vastu võtate, et võib-olla on mõni ajakiri või mõni sari välja, mis siiski nagu eksisteerib ka nende kandidaatide jaoks, ei ole? Tegelikult ei ole ikkagi ainult Eesti meedia ja teine asja, mida siis loetakse, on see, mida gümnaasiumis või on koolis on nõutud. See on see, mis väga ka peegeldub siis nende lugemust, mis on paratamatu. Koolis on nõutud näiteks loogika õppeprogrammis on võib-olla 8 kohustuslikku allikat, nende hulgas ka minu enda raamat loogikast. Ja siis eksamil tavaliselt ühe küsimuse ma esitan just selles valguses, et mida te kohustuslikus kirjandusest lugesite ja mis pani teid kõige rohkem mõtlema just antud aine kontekstis, siis ma võin kindlasti öelda, et 99% sajast vastavad, et teie raamat, nad ilmselt ei olegi lugenud midagi. Nad üliõpilane on, see näitab kui pragmaatiline on, et sulle, et see kindlasti tõstab tema hinnad. Nagu teie professor Raubel, nagu õigust ütlesid. Ja see on aastaid, ma olen niimoodi proovinud viimased 5 aastat ja tõesti kogu selle aja jooksul meil nüüd erinevalt tehnikaülikoolis siiski õiguses on väga suured gruppid. Esimesel aastal on 100-120 üliõpilast. Need, kes loogika läbivad, osa on loengud ja osa on siis seminaarigruppid. Aga kujutage ette, kui nendest, ma võin öelda, et vähemalt viimased 3-4 aastat ei ole, võib-olla on mingid erandid, aga üldjuhul nad loevad ainult seda, kes on õppejõud ja aine on ka loogika, aga ega nad eriti aega muidugi ei pühenda. Et tõuseksime nüüd natukene üldisemale tasandile ja seekord ma teen reklaami ajakirjale Akadeemia. Me oleme rääkinud sellest, kui palju huvitavad artikleid avaldab näiteks ajakiri Vikerkaar. Sama kindlasti käib ka Akadeemia kohta ja kuigi need on eestikeelsed ajakirjad avaldavad, nad tegelikult üsna palju materjaliga sellest, kuidas ühiskondlik teaduslik mõte liigub mujal maailmas ja need artiklid on kätte saadavad ka eestikeeles. Nüüd 2013. aasta 10. numbris on kirjutanud minu jaoks erakordselt huvitav artikli, kuigi ma ei ole Ene Graubergi õpilane. Ene Grauberg ja
pealkiri on võib-olla igatepidi väga intrigeeriv kõrghariduse legitimeerimisest ja Eesti tulevikust, siis ma tegelikult tahaksin härrased professorid teile nüüd esitada sootuks üldisema probleemi. Et me räägime, et maailm meie ümber on muutunud viimase 30-40 aasta jooksul kohutavalt kiiresti. Kui palju on tegelikult hariduse sisu tegelikult muutunud ja kas ta on muutunud noh, tõepoolest nüüd väga täpselt järgides neid põhimõtteid, mida toob endaga kaasa infoühiskond või me püüame ikkagi veel kuidagi sellest vanast kokku või kinni hoida, sest see on meile tundub turvaline ja parem ja kas me tegelikult peamegi ka hariduses selle mudeli täiesti ära vahetama, sest et minu hirm on noh, kui kasutada siin jälle jutumärke, ehk seostud sellega, et kui modernistliku ajastut iseloomustab ka professor Grauberg kui ajastut, kus tegelikult prevaleerisid humanitaarsed väärtused, siis millised väärtused prevaleerivad infoühiskonna ajastul, et kas need viimati ära ei kao selle suure teadmiste hulga ees? Ühes küljest on see loomulikult nii, et me ühiskond muutub ja seetõttu muutuvad ka vajadused ja nõuded nendele, mida siis inimestel on töö juures vaja, mida on vaja hariduse edasi anda ja nii edasi. Ja loomulikult me võime seda üritada ka väga lühidalt kokku võtta, et mida see infoühiskond siis tähendab. Et ma arvan, et see üks võib-olla üks kõige tugevamaid sellised omadussõnu on paindlikkus. Me eeldame seda, et inimesed on töökohal paindlikud, et nad on võimelised ümber õppima väga kiiresti. Aga see tegelikult väljendab ka hariduses. Me näeme seda, et kus me eriti kõrghariduse puhul, kus me tegelikult enam üldse ei peagi normaalseks seda, et inimene õpib ainult ühte eriala. Et ta õpib võib-olla ühte eriala ühe aasta, siis ta läheb teisele erialale. Ta magistratuuride läheb hoopis kolmandale erialale. Et see on muutunud väga normaalseks tõesti, et see on väga selline mitmekesine ja paindlikkus on ma arvan see, mis on tõesti sellisele infoühiskonnale väga omane. Ja ilmselt see tõepoolest siis me täna veel need õppekavad ja meie võib-olla koolisüsteemid, seda päriselt ei suuda nagu hoomata, et kuidas me siis sellega, mis me siis peaksime tegema, et inimesed oleksid paindlikusega, saaksid paremini hakkama. Ja ma arvan, et siin on tõesti see küsimus nendest haridus, mis väärtusi või mis põhiväärtusi haridus edasi annab. Et ma arvan, et see üks asi see, et ta väljendab seda võimekust hakkama saada või valmisolekut, on kindlasti tõsi, aga ma arvan, võib-olla teine ja võib-olla isegi olulisem on teatavad sellise enesekriitilise arusaama omandamine, et mis mina olen, mis on ühiskond minu ümber ja kuidas ma peaksin sellesse kuidagi suhestuma. Ma arvan, et see on ikkagi jätkuvalt selle hariduse, ma arvan, üks oluline selgroog, millest me ei saa ülega ümber, sest me ikkagi kõik oleme ühiskondlikud olendid. Et ka siis, kui me oleme paindlikud, ega ühiskond ei saa olla päriselt Browni liikumine, eks on, igaüks põrkub sinna, kuhu ta siis põrkub. Et me peame kuidagi ikkagi mingil määral olema võimelised kui ühiseks tegevuseks. Ja selles osas, ma arvan, on see selline kollektiivseks käitumiseks, me peame ikkagi võimelised olema. See on väga oluline, sest et üha rohkem näeme tegelikult ja kuuleme ka poliitikute suust, et inimene on tähtis, keegi ei vaidle sellele vastu. Aga kuhu siis ühiskond jääb? Tekib kohe selline küsimus. Aga noh, see on seal taustal see küsimus olemas. Minu arvates ka üks põhiline värksõna tänapäeval on see eluaegne õppimine ehk lifelong learning, nagu öeldakse. Et kui sa korra ühe eriala omandad, see ei tähenda, et elu lõpuni sa nagu jäädki selle eriala juurde. Mul tuli praegu meelde, et 1991. aastal pakkus Eesti hariduskõvera välja kuulus demograaf tänaseks meie hulgast lahkunud Kalev Katus. Ja väga huvitavad andmed 1991 seisuga. Eesti inimene õppis keskelt läbi 19. elu aastani ja töötas pärast seda 40 aastat. Nii et see oli see nõukogude aegne haridussüsteem ja tolle aegne, noh, ilmselt mitte ainult nõukogude aegne, vaid see modernistliku ühiskonna haridussüsteem. Ja pärast seda ta läks pensionile, saadeti pensionile ja elu oligi nagu otsas. Aga nüüd on ju ammu juba rõhutatud just seda eluaegset õppimist, sellepärast, et ühiskond muutub väga kiiresti. Minul oli võimalus mõned aastad tagasi olla Ameerika Ühendriigis nende külaline, kui nad arutasid just
Eesti poolt. Nende külaline arutasid tuleviku infoühiskonna haridust ja seal muidugi mitmeid artikleid on ka selles kogumikus välja toodud, aga ma võib-olla ühe näite tooksin, mille üle tekis väga suur diskussioon. Nimelt üks väga nimekas professor rääkis sellest, kuidas õppekavad tänapäeval ka Ameerika Ühendriikides on vananenud ja puudutas eriti äriharidust. Äriharidus, muide iga kolmas inimene Ameerika Ühendriikides läheb äriõppima. No meil on ka see väga populaarne. Ja väga populaarne äriharidus ja võrdles siis äriharidus õppekava, see oli 5 aastat tagasi, kui ma käisin, meditsiini õppekavadega ja ütles, et see on täiesti kohutav, kujutage ette, kui arstid raviksid inimesi nende teadmiste põhjal, mis meditsiinis olid 100 aastat tagasi. Aga midagi sellist toimub ärihariduses. Endiselt finantsanalüüs, kvantitatiivsed meetodi ja kõik niisugune asi. Hea, kui neid asju teatakse, aga see ei ole üldse enam oluline. Hoopis olulisem on nii-öelda protsesside ettenägemine, prognoosimine, võimalike nii-öelda katastroofide ärahoidmine ja niisuses globaalsemas kontekstis mõtlemine, mitte ainult kvantitatiivsed meetodid. See võib-olla lisada seda, et tõesti see märksõna painlikus, et igaüks võib õppida enam-vähem seda, mis sa tahab. Mõnes mõttes annabki võib-olla sellise petliku arusaama, et igaüks õpibki seda, mis sa tahab. Ja siis temast tuleb see inimene, küll ta elu jooksul veel ümber õpib. Aga tegelikult ma arvan, olukord on mõned iroonilised võib-olla isegi vastupidi. Tegelikult see painlikus tähendab seda, et hariduskeskkonnas me peame tegelikult rohkem nõudma õpilastelt või tudengitelt ja ma arvan, et me peame seda tegelikult nõudma rohkem seal, kus me täna võib-olla ei ole harjunud nõudma, ma arvan, et need puudutavad näiteks lasteaedu, aga need puudutavad ka just nimelt ülikooli aegu, kus me tegelikult ka täna läbi teadusuuringute me teame, et see, mis on nii-öelda väikelapse haridus, et see sõnavara näiteks kas või millega ta oma kodust või lasteaest välja tuleb, on äärmiselt oluline näite ja ennustab tema hilisemalt hakkama saamist, intellektuaalsed võimed ja kõike seda. Aga samamoodi need inimesed, kes tulevad ülikooli, et nende ajud on nagu sellises easel, kus nad on võimelised väga palju omandama. Ehk tegelikult seda, et kui me ütleme, et õppige ise, vaadake ise, mis te saate, mis teid huvitab, mida te tahate õppida, et see tegelikult teeb nendele tudengitele võib-olla mõnes mõttes hoopis karuteen, et me peaksime palju rohkem tegelikult nõudma nende tudengitele. Lõikaksin siia veel vahele. Et see oli paar päeva tagasi Soome televisioonis on üks kuna saatesari uudisvuodo, ehk siis uudiste leke. See on satiiriline saade, aga seal siis niisuguste avaliku elu tegelaste käest küsitakse mõningate asjade kohta, mis puudutavad möödunud nädala sündmusi ja seal oli üks küsimus, et ütelge, et kas see on tõsi või on see muinasjut, et väikesed lapsed õpivad kõige rohkem sellest, kuidas vanemad oma vahel suhtlevad, milliseid teemasid nad kodus arutuse alla võtavad, mitte nii palju sellest, kui ilusaid muinasjutte isa ja ema pärast seda, kui nad on vaikides veetnud kogu selle raske päeva õhtu oma toimetusi tehes, et kallis Tiina või Toomas, nüüd hakkame muinasjutte lugema. Et see tegelikult ei arenda seda lapse sõna ja ka see koos sellega mõtlemis nii palju, kui see vanemate oma vaheline suhtlus. Ja väidetavalt on see tõde. Jah, siin on kusvõrres, mida teadusuuringud näitavad, on see, et siin on väga suur erinevus on just niimoodi vanemate sissetulekutel. Et mida jõukamad on inimesed, seda suurem on ka laste sõnavara ja kõik see, kuna nende võimalused kas või käia mingites ringides, käia isegi reisimas juba väga noores peast ja kõik see on palju suurema see. Isegi tõepoolest on need uurimugud näitavad, et sõnade hulk, mida üks laps teab, kui ta tuleb jõukamast või vaasemast perekonnast, on kordades väiksem või suurem, mis on juba väga suur erinevus. Selles kontekstis tekibki see põhihariduse küsimus, mis terves maailmas ju ülikooliharidus on oluline, seda ka arutatakse, aga põhiline on see primary school, kuidas põhiharidus ja see meil see põhikool. Põhikool, eks ole. Ja tõepoolest, no ütleme ausalt, et Eesti põhikool on ikka suhteliselt elitaarne.
sõltub ju väga palju vanemate rahakotist ja kõigist sellest, millisesse kooli laps satub või laps sisse saab ja kõik need konkursid, kui last tõesti viiakse eksamitele eelnevatele võib-olla 10 erinevasse kooli ja kujutage ette, mis laps selle peale peab mõtlema. Ja kui see lõpe närvivapustusega. Ja närvivapustusega, aga minu mõelest, kuna siin Soomest oli juttu, siis me siiski võiksime väga palju Soomest eeskuju võtta. Seal on teatavasti ühtluskool ju, ühtluskool ja... Ehk siis egalitaarne kool, ja, mida sagedamidi kasutatakse. Ja, ühtluskooli, mis tegelikult on eestikeelne sõna. Just, et kõigil lastel peavad olema võrdsed võimalused seda juba põhiharidust saada. Ja mul on väga hea meel, et praegune haridusminister on leidnud ühise keele Soome haridusministriga. Ma küll kahjuks ei tea, kui kaugele see hariduspilve projekt, mis nüüd koos Soomega tehakse, on jõudnud, aga ma tean, et läbirääkimised selles osas mõni aeg tagasi olid ja see ühisprojekt puudutab siis nagu 3 asja. Esiteks õppemeetodid, et õppimine läbi mängu põhikoolis, siis teine on see digitaalsus, sisse tuua juba selle infoühiskonna märksõnad ja 3. Väga oluline on koolikeskkond. Soome koolides juba praegu ja väga paljudes koolides Euroopas ei ole niimoodi, et üks pink teise järgi ja see on noh, niisugune hoopis teistest aegades katoliiklikust süsteemist tulnud arhitektuur. Ja need 3 momenti ja kui rääkida nüüd põhikoolist, paar sõna ma ütleksin veel, et väga huvitav, ma olen lugenud uuringuid tõesti maailma tasemel, siis muidugi peetakse Soome põhikooli kõige tugevamaks ja võrreldakse teda Singapuri ja Lõuna-Koreaga. Ja milles siis on erinevused, et kui Soome põhikoolis vastupidi vähendatakse seda koolisoleku aega ja öeldakse, et laps õpib teinekord rohkem ühiskonnast, isegi et lasta liigub erinevates ringi käib, aga mitte et koolisüsteemis, et kool, see formaalne haridus ei ole ainult lapse noh, nii-öelda maailma vaate kujundaja, siis Lõuna-Koreas on niimoodi ikka väga pikad päevad, ränk töö ja nii edasi ja nii edasi ja ma küsin teie käest, et ma ei taha saata juhi üles on, aga küsin teie käest, et mis on siis see, et mis kõiki erinevaid tugevaid haridussüsteeme ühendab? Miks nad siis ikkagi teatud väga kõrgete tulemusteni jõuavad? No Eesti on ju ka tegelikult selles aga mõnda aega ja mitte kõigis näitades seal, kus on vaja probleeme lahendada, seal Eesti lapsed jäävad ätta. Analüüsidega jäävad ätta, päheõppimine on korralik kõik, aga ma võin selle vastusega ise ära öelda. Tähendab, erinevaid haridussüsteeme ühendab eelkõige väga kõrged tingimused õpetajatele. Õpetajaks kandideerimine ka Soomes on läbi mitmete konkursside. Eelkonkursi võetakse juba kõige paremaid gümnaasiumi lõpetajaid. Täpselt samuti Lõuna-Koreas, Singapuris. See on üks kõige hinnatavam elukutse ühiskonnas üldse. Ma arvan, et see Eesti puhul see PISA tulemused, mis on väga head olnud, paremaks isegi viimaste aastate jooksul. Ma arvan, tõepoolest siin on nagu paar asja, mis on muret tekitavad. Üks on tõepoolest see, et need tulemused on erinevad. Isegi Tallinna sees on see erinevus päris suur. Ja see tulemus on erinevad ka rahvuste vahel, siis eks, et Eesti ja venelaste vahel. Et see on kindlasti väga oluline nii-öelda ohumärk ühiskonnal, et kui haridus üldiselt on selle testi tulemused on väga head, siis seal sees on ikkagi väga suured erinevused, mis näitab tõepoolest, et inimesed siis üritavad oma lapsi panna sen nendesse koolidesse, kus tulevad paremad, mis tähendab, et nõrgemad koolid jäävad veel nõrgemaks ja rahvuste vahel siis see tasakaalustatus nii-öelda väheneb. Et see on, ma arvan, tõepoolest, kus ühiskonna nii-öelda see tähelepanu peaks olema suunatud, aga ma arvan, ega see on muidugi õiget, et mida paremad on õpetajad, seda
seda parem on ka haridus, et ma arvan, Eesti kontekstis me peaksime seda just mõtlema võib-olla jällegi selle lasteaia ja selle kontekstis alates juba vaadates, et kui me vaatame, et ikkagi lasteaed on täna jäetud kohaliku omavalitsuse ülesanneteks, et aga kohaliku omavalitsuste nii-öelda arengutased on, arengutasemete vahed on väga suured juba, et need sissetulekud, keskmise sissetulekud järgi, siis ma arvan, et üks asi, mis on väga oluline meil teha, on just nimelt maksta, mida vaesemad on vallad, seda suurem peaks olema lasteaiakasvataja sissetulekiks. Ma keeraksin selle küsimuse egalitaarsusest ja elitaarsusest hoopis sedapidi, et aga kui me teeksime nõnda, et kõik põhikoolid oleks meil mõnes mõttes elitaarsed, ehk just põhikoolides oleksid meil eriti haritud õpetajad, võib-olla, et isegi professorid, sest me ju teame, et kogu see teadmine algab ikkagi baasteadmisest ja selle peale saab hakata siis laduma igasuguseid konstruktsioone. Kui see baasharidus on nõrk ja lapsed on erinevate oskuste võimistega, et selleks peab olema, võib-olla tõepoolest professor, et kõigile teha see asi arusaadavaks ja mõistetavaks, siis võivad juba keskkooli osas tõepoolest õpetada ka lektorid, sest lapsed on juba harjunud mõtlema nendes kategooriates, mida lektoril on suhteliselt lihtne kasutada, aga kui seda eeltööd ei ole tehtud põhikoolis ära, siis see arusaamatus mitte ei vähene, vaid ta tegelikult süveneb aiva edasi. Ja põhimõtteliselt on see ju õige mõte, mis sa ütlesid. Ainult küsimus on selles, et praegu ülikoolideski professorite palgad mõnedes ülikoolides ei ole ju eriti suured, langevad peaaegu ühte põhikooli õpetajate palkadega. Ma natukene muidugi utreerin praegu, aga sõltub erialast loomulikult. Kui sa oled humanitaarlane, siis on Tallinna ülikoolis suhteliselt väikesed palga. No Kunsti ülikooli või Kunsti akadeemias ja Muusika akadeemias on veel väiksemad palgad. On veel väiksemad palgad, eks ole. Mm-hmm. Aga õpetajatestki väiksemad palgad. Aga samas, kui näiteks füüsika õpetajaks tahtis selle aastal saada ainult üks sisseastuja Tallinna ülikoolis ja Tartu ülikoolis oli peaaegu sama lugu. Küsimus on ikka selles, et õpetaja amet ei ole prestiižne. Me võime ükskõik milliseid nõudmisi esitada, aga ma arvan, et huvitav, et valimised on ees, et see küsimus ei ole üldse esile kerkinud. See puudutab ju tervet Eesti arengut esiteks. Kes on need meie õpetajad, kes meie väikelastega juba tegelevad ja kuivõrd nad on valmis uues muutuvas ühiskonnas õpetama? Siit saab kõik alguse, kui nüüd põhikoolis tõesti on veel vanadest meetoditest ja nii-öelda võib-olla aegunud teadmistest lähtutakse, siis on väga raske oodata, et nad ülikoolides siis nüüd teistmoodi mõtlevad. See on kõik see eelaste ja ei, midagi, minu mõttes on väga tõsine probleem. Ja ma, eks see üks probleem või üks selle küsimus sealt tulebki, et meil on juba täna tegelikult hariduskulud on päris suured meie SKP-ga vaadates, et see ilmselt on ka seal see mõnes mõttes see lagi juba täna kätte saadud, et kui palju siis see, no, kusagil peab õpetajate raha tulema kellegi arvelt, eks on. Rainer, sina ilmselt oskad meile väga lühidalt ka öelda, et kulutused on suured, aga kui me vaatame nüüd seda neid ridasid selle kulutuse sees, et millele tegelikult siis põhiosa sellest rahast, mis haridusele eelarvest läheb, tegelikult nagu fokuseeritakse? No ma arvan, et see küsimus ilmselt siin ongi selles, et kas meil on liiga palju koole ja liiga vähe õpilasi, et see on ilmselt üks selline see oluline see küsimuse teravik, et kas meie nii-öelda eriti siis väiksemad regioonid ja piirkonnad jooksevad inimestest tühjaks ja sinna siis jääb see nii-öelda mõnes mõttes suure kuluga kool, aga teises küljest muidugi see kool on ka selle regiooni või piirkonna jaoks äärmiselt oluline mitte ainult siis sissetulekallikas, ka ikkagi vaid intellektuaalse elu ja kuidagi mingisuguse vaimse väärtust ikkagi kandi. Et selles mõttes ma arvan, meil on tõesti selline kinni saba lahti, et üheskõrjast me võiksime muidugi neid koole kinni panna,
teha koolibussid, transpordisüsteemi paremaks. Teisest küljest see ainult süvendab tegelikult ju siis regioonidest inimeste lahkumist. Ja see ja veel teeb väiksemaks selle võimaluse, et sinna siis tuleb tagasi see majanduslik tegevus ka veel, eks on ju, kui sest ikkagi koolid on seotud ka väga, on väga olulised ka teenuse tarbijad, eks on ju, toitu, kõike muud tarbivad kohaliku, eks see on ikkagi väga oluline. Ja selles mõttes ma arvan, et see meil ongi, ma arvan, et meil on ainult mitte koolid, aga ma arvan ka tervishoius ja väga paljudes küsimust me saame seda sama nii-öelda meie mastaabi probleem, et me oleme nagu ühest küljest liiga suured, teisest küljest liiga väiksed, et me kulutame päris palju raha, aga meil on nii vähe inimesi selle raha jaoks. Nüüd ma esitaks teile selle küsimuse, et aga väga paljud, kui jõutakse aruteludega nõnda kaugele, siis tegelikult vaatab vähemasti suur osa ühiskonnast teadlastele otsa. Noh, aga teie käes on tänapäeva maailmas tõde ja teadmine, millist teed pidi me peame minema. Ja selles samas artikliski Ene, sa juhid tähelepanu sellele, et arvatakse, usutakse ja ka mõnes mõttes noh, kleebitakse külge ülikoolidele see, et noh, teie teate. Et kas see on nõnda, kas see peab nõnda olema või on olemas veel mingisuseid muid kriteeriumeid, kui seda absoluutselt tõde ei ole võimalik välja selgitada, et siis me tegelikult peaksime lähtuma mingisugustest noh, veel selle kõrval olevatest väärtustest, mis teinekord võib-olla isegi on olulisemad. No, mis puudutab ülikoole, siis ega ülikoolid elavad samas ajas ja ruumis muutuvas ühiskonnas ja... Te peaksite teadma, kuidas peaks muutuma. Ja, meie teame küll, aga kõik igasuse reformi läbi viimine on ju väga keeruline. Et kui me räägime ülikoolireformist, et tõepoolest siin on minu arvates nagu kolm fookust võiks olla. Üks on see sama õppekava sisu, millest me rääkisime nüüd põhikooli kontekstis. Kui põhikooli kontekstis jääb see puudulikuks, siis väga keeruline on ka ülikoolis sellega hakkama saada õppekava sisu. Teine on nüüd ülikooli organisatsioon ja kolmas on ülikooli ja üldse hariduse finanseerimine. Kolm põhilist küsimust. Ja kui me neid küsimusi kaasaja kontekstis käsitleme, siis me peame arvestama seda, et ülikool või kõrgkool tänapäeval on tegemist massiharidusega ja UNESCO kongressil 98. aastal kuulutati juba välja, et kõrgkool on tänapäeval massiülikool. Sellepärast, et see infoühiskond nõuab hoopis teissugust haridust ja massi hariduse puhul, nagu mul on siin välja võtted isegi sellest UNESCO kongressi materjalides, kus rõhutatakse siis massi kõrgharidust esiteks, teiseks vajadus rohkem nüüd orienteeruda üldse rahvusvälisel turule üleilmastumise tingimustes ja muidugi oluliselt tuleb suurendada raha kõrghariduse üldse hariduse andmisel ja kuidas siis neid küsimusi nüüd lahendada. Ja nagu me eelmisel korral juba rääkisime, aga Rainer siin jätkab, eks ole, et kuidas selle tasuta kõrgharidusega siis lood on? Ma oleks võib-olla selle küsimuse teise mõnes poole võrgu, et kas... Et ma ei arvagi, et ülikoolid peavad olema või teadlased peavad seda vastust teadma nii väga, et ühes küljest kindlasti nad tegelevad sellega. Ma arvan, et teine pool sellest on pigem siis hoopis poliitiline kultuur, ma arvan, mis on mõnes mõttes palju olulisem. Meil on praegu valimised tulemused, aga iga televaate võib mõelda palju mitmes, sest nii-öelda väiksemas debatis tema ise osaleb näiteks. Tegelikult ma arvan, et me väga vähesed inimesed mõttes osalemegi debatides ja see ei ole mitte ainult siis inimeste süü, et nad ei osale seal, vaid see ongi meil välja kujunud kultuuri, poliitilise kultuuri küsimus, et miks meil ei ole selliseid väikseid koosolekuid, kas või selles samas, kui me täna istume siin Kesklinnas või Põhja-Tallinnas, miks meil ei võiks olla seal nii-öelda
kantide kaupa, mis on siis ka Eesti ja eestikeelne nii-öelda väljend, et me kodukandi kaudu teeme just erinevaid koosolekud, kus me siis samamoodi selle kasvi koolide üle arutame, mida siis meie kandi koolis tehakse, miks seda tehakse ja kas seal peaks tegema mingisuguseid muid asju, erialaringe, mida iganes, et see on tegelikult ju poliitilise kultuuri ja osaluse küsimus ja ma arvan, see, mis on meil on väga nõrk ja võib-olla meie sellise haridussüsteemiks nõrgemaid asju, et pigem meil ongi võib-olla see, me võib-olla väga palju räägimegi spetsialistidega oma vahel sellest. Ka just nimelt, see on täiesti suletud dialoog nende vahel, kes tegelikult juba niigi palju teavad nendest probleemidest. Ma arvan, et see põhikooli küsimus on lastevanematel väga oluline, sellepärast, et iga vanem soovib oma lapsele ju võimalikult paremat tulevikku ja ka gümnaasiumi lõpetajate puhul tuuakse tavaliselt välja, et kui palju nendest on edasi jätkavad ülikoolides, mis ülikoolides, Euroopa ülikoolides, kus kohal, eks ole. Ja see informatsioon on kogu aeg kättesaadav ja kujutage ette, kui te elate seal võib-olla Kappa Kohilas kuskil ja elu on ilus küll, aga teil on kolm last ja mõtlete nende tulevik. Mina tean perekondi, kes isegi Pärnust on Tallinnasse kolinud oma laste ja pärast, kuna saavad siin parema hariduse ja ongi siit saanud edasi pärast Inglismaale ja kuhu õppima ja tagasi mitte tulnud, eks ole. Ja kõik nii, et ma olen Rainer Katteliga täiesti nõus, et see on poliitiline küsimus, et miks neid küsimusi nüüd ei enne valimisi veel mina küll ei ole kuulnud, et kuskil neid arutatakse. Ärge trummeldage ülikoolide uste taga ja nõutke seda, mis on tõde, vaid tõepoolest see on poliitiline küsimus, milliseid teid, milliseid valikuid ja millist Eestit me soovime. Aga üks asi, mida ma tahaksin veel saate lõpuks esile tõsta selles sinu arutelust selles artiklis ja väga tahaksin kuulda ka Rainer Katteli arvamust, et kui me ei tea tõde, siis me rohkem peaksime lähtuma õiglusest. Just, otsustuste kujundamisel ja tegemisel. Ole hea, põhjenda seda. No õiglus tähendabki, kui me nüüd põhiharidusest rääkisime, et see tähendabki siis niisugust ühtluskooli, et me ei tohi alguses peale hakata tegema, panna lapsed erinevatesse tingimustesse kasvama ja nii mõnigi anne jääb seetõttu kindlasti jääb avastamata, see on ääretult oluline, küll tähendab, mis puudutab ka gümnaasiumit. Noh, ma arvan, et see on põhimõtteliselt õige, et pärast põhikooli nad valivad siis, kes gümnaasiumi, kes siis kutseharidus, aga samas kutseharidus peab võimaldama ka pärast jätkata ülikooli haridust rakenduslik erialal. Et siit ei ole mingi tupiktee? Ei, see ei tohi mitte mingil juhul olla mingi ummiktee. Küll näen mina teatud ohtu selles, ma olen juba vähemalt erinevates seltskondades välja öelnud, see tasuta kõrghariduse reform, see ikka väga piirab ülikoolides astujaid. Me võime muidugi öelda, et noori jääb vähemaks. Aga ma tean klasse, kus või koole klasside kaupa lähevad õppima teistesse riikidesse, saavad sisse, siin sisse ei saa. Sellepärast, et kõrgharidus on niisugune asi, mis ikkagi peab olema maksimaalselt suurele hulgale noortest olema demokraatlik. Ja demokraatlik ja nüüd kui veel näide tuua sellest samast Ameerikast, mille kõrgharidussüsteemiga ma üsna hästi tuttav olen, siis nemad ka sellel kongressil, kus ma käisin, kuulutasid seda, et kõrgharidus igale Ameerika gümnaasiumi lõpetajale
ja siis natukene tõmbasid tagasi, et kas nüüd kõigile nüüd kõrgharidus saab, aga vähemalt keskkooli järgne kõrgharidus peab olema, keskkooli järgne mingi haridus peab kõigile olema tagatud, kas siis kolledžides või rakenduslikes kõrgkoolides, aga Eestis teatavasti juba praegu statistika järgi kuskil 40 000 noort, see on nüüd aastatagune statistika, kes ei õpi, kes ei tööta, eks ole, on jäänud nii-öelda nagu rakendamata potentsiaali tuulte keerisesse. Rainer. Ja ma arvan kindlasti, et see Eestis on tõesti, kui me räägime kõrgharidusse, siis on terve rida reformide lained, mis ei ole kuigi õnnestunud, et alates sellest Bologna 3+2 reformidest, kui siis tasuta kõrgharidus on, mis on tegelikult seda hariduse struktuuri palju jäigemaks teinud, kui ta varem oli võib-olla. Ja aga rääkis sellest tõemonopolist, ma arvan muidugi, et tõemonopoli tasuks alati skepsisega suhtada, eriti kui ajalooliselt on see jäänud ju valge jõuka mehe monopol, et mis ilmselt, kui maailmas ümberringi vaatame, siis maailm on ikkagi palju kirevam kui ainult valge jõukas mees. Aga õiglus? Ja sellest ma arvan, et see, ja kui me räägime haridusest, siis õiglus tõepoolest, ma arvan, väljendub tegelikult hariduse kättesaadavusest. Just. Et mida, ja ütleme siis mitte ainult hariduse, vaid ka hea hariduse kättesaaduse. Ja ma arvan, eriti siis seda puudutab, ma ikkagi väga rõhutaks seda laste ja põhikoolide ja ühtlast taset või seda ühtlast kooli ideed, et ma arvan, et see on tõepoolest. Ja siin me isegi tegelikult ükski poliitiline ideoloogia ju ei saakski sellesse väga erinevalt suhtuda, sest see annab ju, et siin võiks tõepoolest meil olla väga suur ja lai ühiskondlik konsensus, et sinna võiks väga palju paremaid vahendeid panna, selles mõttes vahendeid, et sinna saab ka tõepoolest väärilist palka maksta, väga haritud inimesi, väga korralik huvialaringe, mida kõike, sest see on see, mis tegelikult inimest edasiseks eluks ettevalmistab. Kuni sinna maani välja, et me teame, et ka meie keskkoolides on juba juurutamisel või vähemasti mõned koolid kasutavad tsüklilist õpet. Et kui ma küsiksin nüüd professor Graubergi ja professor Katteli käest, et kas te oleksite näiteks nõus, kui on näiteks kusagil Põlvamaal või Valgamaal üks niisugune keskkool, kus on selline tsükliline õppe toimumas ja toimimas. Kas te oleksite nõus näiteks ühe tsükli oma erialast lähtuvalt seal näiteks õpetama? Kas see tundub nagu niisuguse utoopilise ideena või miks ka mitte? Minul on kerge sellele küsimusele vastata, sellepärast, et omal ajal 90-80 aastat lõpus, 90 algus, kui ma oma kooli hakkasin tegema, siis kuidagi see bakalaureuskooli idee oli populaarne ja kutsuti. Mina olen lugenud terveid tsükleid Saaremaa koolis, Võrumaal. Aga see on paatne. Ja on kutsutud ja terved loengute sarjad just õpilastele gümnaasiumis. Ja praegu mind huvitab laste filosoofia. Ma arvan, et lapsed hakkavad loogiliselt mõtlema tunduvalt varem, kui me arvata võime. Maailma kogemus on näidanud seda, et 5-7 aastastele võib juba hakata õpetama filosoofilist mõtlemist, loogilist järeldamist. Kõik need asjad on väga olulised. Ja minul on selles mõttes väga väike kogemus, et ma olen just eelmine sügis Tartu Ülikool korraldab siin Narva kolledži kaudu need erinevad teaduskool, just on nime ajal. Ma õpetasin 10-12 aastat ühe klassi, et see oli, ma arvan, see on hästi raske töö tegelikult. Väga raske, see oli väga tore. Nad olid selles mõttes hästi toredad õpilused, hästi toredad lapsed olid. Et selles mõttes ma arvan, et mul on väga suur sümpaatia õpetajate vastu, sest ma arvan, et see on väga keeruline. On. Et see nõuab väga suurt empaatiat, aga samas teisest küljest ka väga suurt disipliini, et see on väga raske töö, selles mõttes väga raske elukutse, nii et kui ma sellega hakkama saaks, siis ma võiksin kindlasti seda teha rohkem. Ja täna see haridusele pühendatud saate, ma arvan, et me räägime sellest veel. Tahaksin ma ikkagi lõpetada selle mõttega, mida ütles välja Nobeli preemia laureaat Joosef Stiglitz, majandusteadlane. Meie heaolu ja majanduskas ei sõltu nii palju meie majandusnäitajatest ja nende mingisugusest niisugusest kunstlikust või mingisugusest muust takkalükkamisest, vaid kõige tähtsam küsimus 21. sajandil on demokraatia. Ma arvan, et sellest me täna üsna palju ka rääkisime. Kohtusime nii järgmises saates. Aitäh!
.